Cro-Blanc, Jack London. Chapitre 23. L'appel de la race. Le temps passa. Bien nourri et n'ayant rien à faire, Cro-Blanc, engraissé et florissant, vivait heureux. Non seulement la terre du Sud était matériellement accueillante, mais moralement c'était un été sans fin. La menace de l'inconnu n'existait plus, le mal, l'hostilité, le danger et la terreur ne rôdaient plus dans l'ombre. Seule, Collie n'avait pas désarmé. Elle n'avait pas pardonné le massacre du poulailler et surveillait Cro-Blanc comme un policier guettant un dangereux récidiviste. S'il avait le malheur de s'arrêter innocemment à regarder un pigeon ou un poulet, elle arrivait aussitôt sur lui, implacable comme la vengeance. Le seul moyen de la calmer qu'avait trouvé Cro-Blanc, c'était de faire semblant de dormir, la tête entre les pattes, ce qui la laissait toute décontenancée. Cro-Blanc, peu à peu, oubliait la neige. En été seulement, lors des grosses chaleurs, il cherchait l'ombre et la fraîcheur, et regrettait vaguement les frimas du Grand Nord. Le maître montait souvent à cheval, et Cro-Blanc l'accompagnait toujours dans ses promenades. C'était même l'un des principaux devoirs de sa vie. La plus longue course était pour lui un jeu, et après 50 miles parcourus de son trot oblique de loup, régulier, silencieux et inlassable, il était encore frais et dispos. Or, il arriva, au cours d'une de ces promenades, que le maître montait un jeune cheval particulièrement intelligent, auquel il essayait d'apprendre à ouvrir et à fermer les barrières tout seul. Après plusieurs essais, le cheval commença à renâcler, à se cabrer, de plus en plus nerveux. Sous un vigoureux coup d'éperon, il rua et finalement s'abattit sur ses genoux. Cro-Blanc, qui observait cette scène avec une inquiétude croissante, bondit soudain à la tête du cheval et se mit brusquement à aboyer. C'était le premier aboi qu'il eût lancé de sa vie. Cette intervention fut catastrophique. Épouvanté, le cheval se lança au galop à travers champs. Un limpin qui lui partit entre les jambes lui fit faire un écart et il tomba, engageant son cavalier sous lui. Cro-Blanc lui sautait déjà à la gorge lorsque la voix du maître l'arrêta. Mais Weedon Scott avait une jambe cassée. Étendu sur le sol, il chercha dans ses poches de quoi écrire, n'en trouva pas. Alors il décida d'envoyer Cro-Blanc chercher du secours sans autre explication. « À la maison, dit-il, à la maison !» Cro-Blanc ne semblait pas vouloir le quitter. Il renouvela son ordre avec tout ce qu'il pouvait mettre de persuasion et d'autorité dans sa voix. Cro-Blanc savait parfaitement ce que voulait dire « à la maison ». Il sembla inquiet, s'éloigna un peu puis revint en poussant un gémissement. Scott lui caressa les oreilles et lui parla doucement mais fermement. « Allez, vieux camarade, à la maison. Va, va, tout droit, à la maison. Tu leur diras ce qui m'arrive. Allez, loup, va à la maison. » Finalement, Cro-Blanc comprit que la volonté du maître était qu'il allât à la maison faire quelque chose. Il s'éloigna à regret, se retournant de temps en temps. « Va, loup, à la maison !» criait Scott à chaque fois. La famille était réunie tranquillement dans des fauteuils sur le perron, lorsque Cro-Blanc arriva haletant et blanc de poussière. « Voilà Weedon qui rentre !» dit la mère de Scott en le voyant. Les enfants coururent vers Cro-Blanc et voulurent jouer avec lui. Il les évita, et comme il l'avait coincé dans un angle, agacé les gronda. La femme de Scott eut un tressaillement. « J'ai toujours peur qu'il se jette un jour sur eux brusquement, » dit-elle. « Un loup reste un loup, » émit sentencieusement le juge Scott. « Peut-être a-t-il un peu de sang de chien, mais... Allons, va coucher » ordonna-t-il sans finir sa phrase, car Cro-Blanc grondait en le regardant avec insistance. Le loup se retourna alors vers la femme du maître en saisissant le bas de sa robe, entreprit de tirer dessus jusqu'à ce qu'il l'eût déchiré. Alice poussa un cri de frayeur. « J'espère qu'il n'est pas enragé, » dit la mère de Scott. « J'ai toujours dit que notre climat ne valait rien pour un loup du Klondike. » Cro-Blanc, désolé, ne savait que faire. Immobile, il regardait la famille qui le fixait. Des spasmes muets le secouaient, et il ouvrait désespérément la gueule. « On dirait qu'il essaie de parler, » dit l'une des tantes. Et à ce moment, Cro-Blanc effectivement parla, sous la forme d'un aboiement formidable, le second et dernier de son existence. « Il est arrivé un accident à Scott, » dit Alice aussitôt en se levant toute pâle.
Cro-Blanc s'était fait comprendre. Il guida les secours. Depuis lors, Cro-Blanc fut mieux considéré à Sierra Vista. Le juge Scott soutenait même que c'était là le plus intelligent des chiens, ne fût-il qu'un loup, et il étayait cette opinion à l'aide de citations précises dans son encyclopédie et divers traités d'histoire naturelle et même dans la Bible. C'était bientôt le second hiver que Cro-Blanc allait passer sur les terres hospitalières du Sud, et les jours commençaient à raccourcir. Et c'est alors que Cro-Blanc fit l'étrange découverte que les dents de Collie n'étaient plus aussi dures. Elles ne mordaient plus que pour jouer, gentiment, et comme pour rire. Dans son étonnement, il en oublia toutes les rebuffades qu'elle lui avait fait subir, et quand elle venait folâtrer autour de lui, il tâchait gravement d'y répondre, aimable, solennel, et totalement ridicule. Un jour, elle l'entraîna dans une longue course à travers bois. Or, le maître, guéri, devait justement monter à cheval ce jour-là. Cro-Blanc le savait parfaitement puisque le cheval attendait tout scellé devant le perron. Il hésita un moment, mais un nouveau sentiment, plus impérieux encore que la fidélité au maître, s'était fait jour en lui, plus impérieux même que sa propre volonté. Et lorsqu'il vit Collie qui le mordillait doucement en se retournant pour voir s'il la suivait, la balance pencha pour elle. Et ce jour-là, le maître se promena tout seul, tandis que dans les bois, Cro-Blanc courait côte à côte avec Collie, comme jadis sa mère Quiche et le vieux borgne avaient couru ensemble dans les sombres forêts silencieuses de l'immense terre du Nord. Fin du chapitre 23 et fin de Cro-Blanc.